Osayoke, ọbokhian o. Ẹdo hia lare o, na do gu Osa. Ẹdo hia lare o, na do gu Osa. Wa lare na do gu Osa, Osa ma gbe o, Osa ma gbe. Ẹdekẹn nọkhua. Osifo Ernest, ọbokhian o. Ọbokhian o. Ade, ade, ọbokhian o. Ẹdo hia lare o, Ẹdo ni rre owa, kevbe Ẹdo ni rre isi. Ẹdekẹn nọkhua, wa lare na do gu Osa o. Wa lare na do wa esu. Friday ọmọ oyi, ọbokhian o. Ọbokhian o. Ẹhẹn, ọbokhian o. Edafe Vincent, ọbokhian o. Samson, Samson, ọbokhian o. Wa hia lare na do gu Osa. Wa hia si koko, ke erha, kevbe iye, ke emọ, ke emobọ, ke emowẹ, ke ọdọ, kevbe amwẹ. Wa hia si koko na do gu Osa o. Wa gha dee, ivbi Ẹdo ni rre China, ivbi Ẹdo ni rre France, ivbi Ẹdo ni rre Germany, ivbi Ẹdo ni rre Australia, ivbi Ẹdo ni rre, ivbi Ẹdo ni rre Spain, ivbi Ẹdo ni rre Italy, ivbi Ẹdo ni rre UK, ivbi Ẹdo ni rre America, ivbi Ẹdo ni rre Canada, ivbi Ẹdo ni rre Germany. Wa hia si koko, wa gia do na erhunmwu o. Samuel Osagie, ọbokhian o. Ebo ọmọ ọdiọn, ọbokhian o. Koyọ, dẹghe wẹ, dẹghe wẹ. Ma ghẹ na erhunmwu na nẹ, a ghẹ wa esu nẹ, ma ghẹ kpa vbe uyẹngbe na. Wa i ghẹ, a te kpa vbọ, u ghẹ, iran gbẹn emwi ọkpa ye ototọ vba ni o, iran wẹ share. Emwi ne iran gbẹn ye evba share, wẹ i gele ye obọ piọn rẹn, wa ye obọ piọn rẹn, avbe emwa ya fẹ ne ọ ghi ghẹ uyẹngbe ruẹ, iran i miẹn emwi ne a ru ẹre na, iran i miẹn emwi ne a ru ẹre na, u vbe gu iran gha re. Share, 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 u piọn rẹn, ọ vbe a rhie uwu otagbọn hia, avbe ọse ruẹ, avbe etuẹn. Ẹhẹn, a vbe wẹ ni fo nẹ wa rhie ughẹ ebo okpọta, uho ọghe okpọta na tie YouTube. Wa vbe piọn rẹn, wa miẹn eke ne ima na wa esu vba, ke ima na wa esu. Wa ghe odukhunmwu ẹnrẹn vba, iran gbẹn emwi ọkpa yọ, ọ wẹ subscribe. Subscribe, ayọ ni kha wẹ ne uwẹ mu ẹve, mu ẹve, u vbe piọn rẹn, u vbe piọn rẹn. Ọnii iran ya rẹn deghẹ ẹvbo ghẹ emwi ne a ru na, deghẹ ẹvbo gele ghe emwi ne a ru na, ẹhẹn, ebo i ka yọ. Deghẹ a na miẹn ẹvbo ghẹ, iran rhie ẹghẹ ne ọmwa o. Ẹhẹn, rhunmwuda ọnii wa ya piọn rẹn, subscribe, subscribe. Ẹhẹn, wa gia si koko yọ ọghe do, wa gia gua ye ẹgẹn ọghe ima, ne ọghe ima vbe gha ma, Ẹdo hia gha ma. Ẹhẹn. Ekhatọ Marshal, ẹse mwẹ re, ọbokhian o. Tẹdi Ogiamẹ, ọbokhian o, baba. Ẹdẹgbegbe na, ọbokhian o. Uyọ wuẹ, Tẹdi Ogiamẹ. Ẹhẹn, ima, erhunmwu ma nana o. Ma gha na fo nẹ, wa ye obọ kan ẹdẹ gbẹn share, ye evba share. Ẹhẹn, u vbe a rrie YouTube okpọta, u gha ye YouTube, eke ne ima na wa esu, u vbe piẹn ne iran tie subscribe vbe evba ni. Ẹhẹn, wa hia bo khian o, Ẹdo ni rre owa, itu Ẹdo ni rre owa, itu Ẹdo ni rre isi, ẹvbo hia fẹfẹfẹ, ẹre ẹdekẹn nọkhua ne a ya gu Osa. Ẹhẹn, ma hia si koko na do gu Osanobua o. Ne ọ yan emwa vbe eni erha kevbe ọghe ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Ma bu uwẹ rre, akhara ruẹ ne ima do ga. Ẹre ẹdekẹn nọkhua Osanobua ne erha mwa ne a ya gu uwẹ. Uwu otagbọn ya fẹ si koko ne a ya ga ruẹ. Ma vbe deba iran ga ruẹ. Lahọ rhunmwuda obọ miẹn ugamwẹ mwa o. Gie ima mu egbe rre otọ vbe odaro ruẹ. Fiangbe ima, fiangbe emwa ya fẹ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Isẹ. Ma tie ebe ne ọ huanrẹn, ebe Jọn, uwẹn, uviẹn eha yan 30. Ebe Jọn, uwẹn, uviẹn eha yan 30. Wa ghẹ o. Jọn, uwẹn, uviẹn eha yan 30. Ọ khare wẹẹ, vbe ẹmwata, deghẹ Ovbi Osanobua ọ na miẹn uwẹ fan, wẹ a wa vbe amwẹ imiẹnfan ọghe ẹmwata. Ọ wẹ deghẹ Ovbi Osanobua ọ na miẹn uwẹ fan, wẹ a gele amwẹ imiẹnfan ọghe ẹmwata. Osanobua ne ọ fiangbe ẹmwẹ ọnrẹn na o, isẹ. Deghẹ Jesu ne Ovbi Osanobua na miẹn uwẹ fan, wẹ a vbe amwẹ imiẹnfan ọghe ẹmwata. Ọ ghi mama sẹ ọghe ẹmwata. Ẹhẹn. Ne ọ yan emwa rhie iyobọ ne ima mwa o, ne a miẹn wẹ uwu imiẹnfan ne uwẹ ye ima yi, ma i gha rrọọ, ma i gha rrọọ vbe agbọn ne ima ye na, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Imiẹnfan ne Osanobua ya agbọn yi, vbe omuhẹn gha dee, Osanobua ya agbọn ye uwu imiẹnfan. Uwu imiẹnfan, rhunmwuda uwu imiẹnfan ẹre Osanobua ye. Osanobua i rre imu. Ma ne emwa na agbọn ne irẹn vbe yi, ọ ma vbe ho ne ima vbe gha rre imu, rhunmwuda irẹn i rre imu. Uwu imiẹnfan ni, ẹ i ma na wan, ẹ i ma na vbe ye vbe Osa, ẹ i ma na sẹtin ya ru emwi vbe ne Osa ru. Ma gha kpa vbe uwu imiẹnfan ọghe Osanobua rre, ọ do ye na la ebiebi, emwi ne a ghi ru, ẹ ghi khọghe Osa. Osanobua ne ọ gie ima la imu o, emwa ne ọ ma rre uwu imiẹnfan ọghe Osanobua, imu ẹ iran ye. Imu ẹ iran ye. Osanobua rre uwu imiẹnfan, ọ na vbe ye ima ye uwu imiẹnfan, ma i werriegbe la uwu imu o, isẹ. Vbe uhunmwu otagbọn, avbe egbọmwadia ne ọ gẹ enọwanrẹn, ne ọ gẹ enọyanran, iran vbe ro, iran vbe ru yo wẹ, dẹdẹ ne iran khian miẹn imiẹnfan, ne iran vbe ghi ya rre ne egbe iran, ne iran gha rre owa ne egbe iran, dẹdẹ ne iran khian sẹtin ya rri evbare vbene iran ho, ne iran khian ya lovbiẹ vbene iran ho, ne iran khian ya kpaegbe vbene iran ho, ne iran khian ya yo vbene iran ho. A miẹn ọmwa ne gualọ imiẹnfan. Emwa ne ọ vbe ru ẹwinna, ne ọ ru ẹwinna owinna ne ọ ka erhan, a ne ọ ru ẹwinna emwa ne ọ fi imoto ke otọ, ne ọ ru ẹwinna emwa ni bọ owa, emwa ni bọ owa ni ye orhu erha owa, emwa ni ru ẹwinna evbare na le, emwa ni ru ẹwinna ukpọn na họ. Dade iwinna, dade iwinna, dade iwinna ne emwa gualọ. Iran vbe na erhunmwu wẹ ẹdẹ i vbe dee, ẹdẹ a vbe rre, iran ghi vbe do aro nẹ, ne ọ ghi vbe ru ọghe ne egbe iran. Iran ghi do aro ne ọ ru ọghe ne egbe iran, iran vbe rre uwu imiẹnfan. Ẹdẹ ne a ru imiẹnfan ni, ne ima tie freedom vbe Ẹdo, a vbe hia wa gba. A i do wa kpe ima, do wa rri evbare, a do wa da, rhunmwuda vbe ọmwa na ne ima miẹn na, ne ọ khian miẹn imiẹnfan na, ọ kpẹre ne ọ ke ru ẹwinna, ọ kpẹre ne ọ ke ru ọghe enọwanrẹn, wa re, banbanna na khian do miẹn imiẹnfan. Osanobua ho ne ima wa rre uwu imiẹnfan vbe ẹdagbọn ima. Ọ ma ho ne ima rre uwu imu. Sokpan emwa eso wa rrọọ, ne a wa biẹ ye uwu imiẹnfan, iran wa vbe mu egbe iran ye uwu imu. Ẹghẹ ne Jesu na rre agbọn, avbe iran ne Ju, iran na bu ẹre rre, iran na do gha nọ ọta. Vbe iran i zẹ nọ ọta, iran i zẹ gu ẹe guan, Jesu na dẹghe ẹre wẹ, iran na ne ọ wa guan na, uwu imu iran wa ye. Uwu imu ọghe ohan, uwu imu ọghe a te sẹtin ta ẹmwata, uwu imu ọghe ohan gia guan, uwu imu ọghe ohan gia winna ne ọ khẹke ọmwa, uwu imu ọghe ohan gia re, uwu imu ọghe ohan gia da. Rhunmwuda vbo, uhi na ye lẹga egbe iran, uwu imu iran i gha ye. Uwu imu iran i gha ye, erriọ emwa agbọn na gele ye. Jesu na khama iran na wẹẹ, I, wa ma rẹn ghi mu uwa ye na. Vbe uwa na ye vberriọ hẹ? Wa ye vbe emwa ne Osanobua ma rhie imiẹnfan na. Ẹyẹn na khama Jesu na wẹẹ, Ee, ma wa mwẹ imiẹnfan, ivbi Ebraham ima khin. Jesu na nẹ iran na wẹẹ, de ivbi Ebraham wa khin, emwi ne imẹ ru na, uwa gha deba mwẹ ruẹ. Emwi ne ọ ma ni ru na, iro ne ọ ma ni mẹ zẹ na, uwa gha deba mwẹ zẹ. Iwinna ne ọ ma ni mwẹ winna na, uwa gha deba mwẹ winna. Gelegele, ivbi Ju iran na do rhan owa na do dẹghe wẹẹ, uwu imu iran gele ye. Ẹ i Jesu na khama iran wẹẹ, irẹn ovbi Osanobua, irẹn gha mu uwa miẹn imiẹnfan ne uwa, wa i gele wa rhie imiẹnfan ghẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Egelegele emwa ni bun, Ọ wa rre uwu imu. Imu ọghe ohan, imu ọghe ohan ya guan, imu ọghe a ma rẹn emwi ne a gha ru vbe agbọn. Wa khian ya gu ru ẹwinna, u vbe ka ya fi iha yọ, u vbe ka ya zẹ ẹse yọ, imu ni khin. Wa khian vbe ọdọ, u vbe ka ya fi iha yọ, u ka vbe ya zẹ ẹse yọ, u vbe zẹ igho khua, imu ni khin. Wa khian ye sukuru ya ru ẹbe, u vbe ka ya fi iha yọ, u vbe ka ya zẹ ẹse yọ, imu ni khin. Wa khian gbugbo, u vbe ka ya rhie otọ, u vbe ka zẹ ẹse yọ, imu ni khin. Wa khian gbogo, wa khian do ẹki, vberriọ, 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 vberriọ. Imiẹnfan ne Osanobua ye uwẹ yi, ghẹ mu fua. Imiẹnfan ne Osanobua rhie nuẹn, ghẹ mu fua. Ghẹ kpa vbe uwu imiẹnfan rre ne u vbe la uwu imu. Emwa ni bun la uwu imu o, sokpan Jesu ọre imiẹnfan. Jesu ọre imiẹnfan ọre wẹẹ, wẹ na rẹn Jesu, rẹn gha miẹn uwẹ fẹ uwu orukhọ, ọ miẹn uwẹ fẹ uwu aẹmwẹ, ọ miẹn uwẹ fẹ uwu ogue, ọ miẹn uwẹ fẹ uwu iwinna ebiebi, iwinna azẹn, iwinna esu, iwinna ne ivbi esu ya kpokpo ivbi Osanobua, Jesu gha miẹn uwẹ fẹ vbọ. Ẹ ya họ ọghe Osanobua ne u gha rre imu. Imu bun gbe vbe agbọn. Imu ọghe emianmwẹ, imu ọghe aẹmwẹ, imu ọghe ohan ya guan, imu ọghe ẹmwẹ iwinna, imu ọghe ẹmwẹ evbare, imu ọghe ẹmwẹ igho, imu ọghe ẹmwẹ ẹwaẹn, imu ọghe ohan ya khian ladian. Imu, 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 ọ bun gbe vbe agbọn. Rhunmwuda ọnii, wẹ bu Jesu gha dee, wẹ ghẹ iseke ne Jesu ye, Jesu gha miẹn orukhọ wẹ, ne wẹ la wẹ imiẹnfan uwu irẹn. Rhunmwuda uwu iran na miẹn imiẹnfan, uwu iran na miẹn ọghọ, uwu iran na miẹn uyi, uwu iran na miẹn egberranmwẹ, uwu iran na miẹn ẹlaghodaro, uwu iran na miẹn atọnmu. Eke ne Jesu ye, ẹ i imiẹnfan ye. Eke ne Jesu ye, ẹ i atọnmu ye. Wẹ gha dee, bu Jesu gha dee. Jesu ghi miẹn wẹ fan, vbene ọ miẹn egbe fan, miẹn wẹ vbe fan, ọ vbe miẹn wẹ fan. Wẹ ghẹ mu egbe wẹ yi imu. Levba sẹ evba, evba eso wa rrọọ ne ọ vbe mu emwa vbe yi imu. Ọ vbe mu emwa vbe yi imu. Ẹghẹ nẹdẹ, ma na na erhunmwu, a na wẹ ima rre ototọ ebo o, ototọ ebo ma yo o, ebo ka vbe sẹ o, vbe ẹdẹghe ima, vbe ẹvbo ima. A na na erhunmwu ne Osanobua miẹn ima fa obọ ebo. Ọ ghi rre ukpo ni na tie 1960, a na do miẹn imiẹnfan irhiegbe, a na miẹn irhiegbe vbe obọ ebo. A ghi miẹn irhiegbe vbe obọ ebo, ma na ku, ma na gbe ide, ma na gbe, ma na da ayọn, ma na ghọghọ. Ọ ma he kpẹ eva. Emwa ni ma vbe rẹn ne ọ vbe ivbi ẹvbo ima, ne ọ vbe ivbi otọ nekhui ne ima ye, iran na do mu emwa eso vbe yi imu. Ma na khin ne ọ rhọgbe do gha rre imu. Ma na do gha rre imu ne ọ sẹ ne imu na ka ye ẹghẹ ne ebo na rre eke ma ye. Rhunmwuda ẹghẹ ẹre, emwa ne agbọn rrọọ ne ọ mu emwa vbe yi imu. Emwa ne agbọn rrọọ ne a sirra ẹre ma. Emwa ne agbọn rrọọ ne a sirra ẹre guan. Emwa ne agbọn rrọọ ne a sirra ẹre de iye, avbe sirra iran da. Emwa ne agbọn rrọọ ne a sirra iran rre ukpọn ne ọ mose. Emwa ne agbọn rrọọ ne a sirra iran ye sukuru, owa iruẹmwi ne ọ gbae. Emwa ne agbọn rrọọ ne a sirra iran te itọnmu ne a mwa la odaro. Iran si ọmwa ghe odieke, iran gbe ọmwa mu otọ, iran ye emwi gu ọmwa. Eni ọre imu ne agbọn mu agbọn yi. Wẹ gberra emwi vbọ? Jesu wẹ irẹn do miẹn ivbi Osanobua fan. Ghẹ werriegbe mu ivbi Osanobua yi imu. Vbọzẹ yi? Vbọzẹ ne uwa na mwẹ ọmọ ne u rhie dia, u wa mu ọmọ ni ye uwu imu? Vbọzẹ ne uwa na mwẹ ọtẹn ne ọ rre ototọ wẹ, u wa mu ọtẹn ni ye uwu imu? Vbọzẹ ne uwa na rhie okhuo, u wa mu okhuo ni ye uwu imu? Vbọzẹ ne uwa na mwẹ ọdọ, u wa mu ọdọ ni ye uwu imu? Vbọzẹ ne a na mu ugbo ke wẹ, ọmwa ne ọ mu ugbo ke wẹ, u mu ẹn ye imu? Vbọzẹ ne u na mu ọmwa ne uwa gba do ẹki, u mu ẹn ye imu? Vbọzẹ ne uwa na mu ọmwa ne uwa gba zẹ iyo vbe ẹgbẹe, u mu ẹn ye imu? Vbọzẹ, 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 vbọzẹ? Gberra emwi vbọ? Osanobua ya agbọn na ne ima hia. Osanobua ya otọ na ne ima hia rrie owẹ yọ. Osanobua ya uki ne ọ gha ba sẹ ẹvbo hia. Osanobua ya owẹn ne ọ gha ba sẹ ẹvbo hia. Vbọzẹ ne eke ne emwa ne agbọn ye, ovẹn i sẹ otọ vbọ rhunmwuda wẹ? Vbọzẹ ne eke ne emwa ne agbọn ye, uki i ba sẹ otọ vbọ rhunmwuda wẹ? Vbọzẹ eke ne emwa ne agbọn ye, amẹ i rrọọ sẹ ugbọmwa vbe rhunmwuda wẹ? Vbọzẹ u na si agbọn ghe odieke? Vbọzẹ u na mu ẹgogo ghe odieke ne agbọn ghẹ ma? Vbọzẹ, vbọzẹ, vbọzẹ? Osanobua mu agbọn na ye obọ ra? Ọ mu agbọn na ye obọ a. Imu ne u mu evba na agbọn yi, u gha rhan otọ ẹre ma Osanobua. Imu ne u mu uwẹ yi, u gha rhan otọ ẹre ma Osanobua. Imu ne u mu ẹgbẹ ruẹ yi, u gha rhan otọ ẹre ma Osanobua. A na ghi miẹn wẹ iran ghi ga, iran ga Osanobua. Wẹ gba iran i mu ohan, iran mu ohan Osanobua. Osanobua wẹ irẹn ho ne ivbi irẹn kpa vbe imu rre o. Ne iran vbe do wa ye ọmwa na agbọn, ne iran vbe do wa hiọn ọse otọ, ne iran vbe do wa vbiẹ ẹse, ne iran vbe do wa rhiọ ẹse, ne iran vbe miẹn are, ne iran vbe miẹn ada, ghẹ ghi mu agbọn ye imu. Wa ne emwa na agbọn, imu bun gbe kere uwa ye, asẹ ọmwa bun gbe kere uwa ye. Ẹsẹ, ẹ ye obọ kan, ghẹ ladian, ọ bun gbe kere uwa ye, gberẹn hin vbọ. Osanobua ọ ya agbọn na ne ima hia fẹ, ne ima gha mwẹ ọghọghọ, ne ima gha mwẹ ọyẹnmwẹ, ne ima gha mwẹ alahodaro, ne ima gha mwẹ ọfurre, ne ima gha mwẹ atọn mu. Wẹ gha dee, wẹ bu Jesu gha dee. Jesu gha miẹn ruẹn fan vbe obọ imu ne agbọn mu khian. Ọ miẹn ruẹn fan vbe obọ imu ne agbọn khuẹn. Ọ miẹn ruẹn fan vbe obọ ifi ne agbọn khuẹn. Ọ miẹn ruẹn fan vbe obọ iwinna ebiebi, iwinna asọn, iwinna azẹn, iwinna ọlọghọmwa ghẹ bọ. Jesu gha miẹn wẹ fan. Jesu ne ovbi Osanobua gha miẹn wẹ fan. Wẹ bu Jesu gha dee. Ye egbe wẹ ya bu ẹre gha dee. Khama rẹn ghe te u rre do ga, irẹn ohiẹn gha lele ke ban kpa. Ughi ọghe agbọn, ughi ọghe ebiebi, ughi ọghe eghian, ughi ọghe ẹdẹghe, ughi ọghe ebiebi. Vbene Jesu Kristi wa miẹn fan, vbene Jesu Kristi wa miẹn alahodaro, vbene Jesu Kristi wa miẹn atọn mu, vbene Jesu Kristi ne ovbi Osanobua, isẹ. Wa gia na erhunmwu. Vbene erha kevbe ọghe ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, ne ọ ya mwa Osanobua mwa. Uwẹ sẹ ye ẹdẹ nẹ ne u rhie ne ima. Ma rre ma do ga, ma na vbe tie ebe ne ọ huanrẹn ruẹn. Ẹmwẹ ne u tama ima ẹdẹ nẹ na, uwẹ sẹ o, uwẹ sẹ o, ma rhie ye orhiọn ne ima ya yin. Ma rhie ye orhiọn ne ima ya muan vbe agbọn. Ma rhie ye orhiọn ne ima ya ma la odaro. Gie ma ne ima Osanobua ma vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Ma miẹn imiẹnfan ne ọ yi ima yi, ọ rhiẹnrhiẹn egbe. Uwu imiẹnfan na, a na mwẹ ọkpa. Uwu imiẹnfan na, a na mwẹ egbe erha mwẹ. Uwu imiẹnfan na, a na miẹn ọtẹn mu, a na miẹn alahodaro, a na miẹn utọ mwẹ, a na miẹn owa kevbe odẹ. Uwẹ sẹ Osanobua mwa. Vbene u rhie ne ima, ẹ ghi iran miẹn ima ẹre o, isẹ. Lahọ wo wo. Emwa eso ne ọ rhie imu, ẹ i ma viọ bu wẹ rre. Iran rhie imu ọghe agbọn, iran rhie imu ọghe esu, iran rhie imu ọghe ebiebi. Emwi kemwi ne ọ gu wẹ do Osanobua, ne esu ya si agbọn vbe odieke, emwi iran ne ọ fan iran kua o, isẹ. U fan iran kua o, isẹ. Vbe eni Jesu, fan iran kua o, isẹ. Eso rhie imu ọghe emianmwẹ, eso rhie imu ọghe ẹmwẹ, eso rhie imu ọghe ẹmwẹ, wa miẹn iwinna, eso rhie imu ọghe ẹmwẹ ye iyobọ, eso rhie imu ọghe ẹmwẹ alahodaro, ogho odua ne ogie. Lahọ gie imiẹnfan ruẹn sẹ iran egbe iran hia fẹfẹfẹ, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ẹ na nẹ dekẹn nọkhua, ẹ i ma do ga, u ga mwẹ wan, lahọ ne u dabọ miẹn o. Wa si ima vbe ahla ne uwa agbọn, vbe uzọla ho, emwi ne ima gha ru ya fẹ, gie a re ne ọ gba. Okhian ma gha khian ya fẹ, gie a re okhian wẹ ne ọ ma. Iwinna ma gha winna ya fẹ, gie ima miẹn ẹtin ya ruẹ, gie ya dunu odẹ ne ima o, ne a rho ruẹ khian, ne a kpọnmwẹ ruẹ khian, vbe ẹdẹ agbọn mwa. Uyi gha miẹn ọghọ, gha miẹn ẹdẹdẹmwẹdẹ, vbe eni Jesu Kristi ne ọ yan emwa. Isẹ, isẹ. Ẹsẹ ọghe Jesu Kristi ne ọ yan emwa, a wẹ ọmwa ghe Osanobua, kugbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, tore, tore, tore ne u deba mwa, ne u ka ru ma ne u ke iyeke ma, ne u gha sa emwa ne u gha gu emwa, ne I ke ban vbe gha ra, sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Isẹ, isẹ, isẹ. Vbe eni Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, isẹ. Wa hia wẹ sẹ o, wa hia wẹ sẹ o, ke uzọla na kpa, ma do fian iye eha, ẹdẹgbegbe ma ya ka ru emwi ne ima ru na, ma do fian iye eha ye nẹ uzọla, ma i ru ẹ na ne uzọla nọkhua ma i ru. Ẹhẹn, Charles Okungbo ọbokhian o, Pa Diamond ọbokhian o, Osas Ẹdid ọbokhian o. Ma i vbe do ru vbe ẹdẹ Monday, ma i vbe do ru vbe ẹdẹ Wednesday, ma i vbe do ru vbe ẹdẹ Friday. Ohọn nia, ẹhẹn, ma i ru vbe ẹdẹ Sunday na, ẹdẹ Monday na khuẹ ma ru, uni ẹre ma gha ru, usi ẹdẹ ehan ẹre ma gha ru, ẹ ma gbe ikpẹdẹ ọkpọkpa ye uwẹ ẹre. Ẹhẹn, u tie ẹsiọn etuẹn rre o, ọse ruẹ tie iran rre o. Ẹhẹn, ma ghẹ vbe ọna nẹ na, u piẹn emwi ni ne ọ rre evba ne iran tie ẹre share. Ọ miẹn ke na gha la uhunmwu otagbọn hia khian. U vbe a rrie YouTube ne u ya piẹn ne iran tie ẹre subscribe. ne ọ miẹn eke na vọn yọ, vọn yọ. Ọ ghẹ do gha ma o, isẹ. Alauda do gha miẹn o, isẹ. Ma ghi khọn wi ye ye, isẹ. Owa imama, ọdẹ imama, isẹ. Emwi ne ima ru vbe ẹre ya ma rhirhi a ye, ọ gha dinna odẹ ne ima o, isẹ. Wa wẹ emọ do, wa wẹ ẹgbẹe do, Bright Osagie, dẹghe ruẹ, ọbokhian o. Wa wẹ avbe ọse do, avbe etẹn wẹ iran hia do. Ẹhẹn, ọ ghẹ do gha bọn yọ bun yọ o, isẹ. Ẹhẹn, ọba ne ọ rhie ọba vbe Ẹdo tọ gha tọ gha kpẹ o, isẹ. Ọba gha tọ kpẹ o, isẹ. Wa ma, wa khian zẹ kpẹ o, ọ vbe khian khuẹ ẹtin Osanobua, wẹ emọ do, wẹ etẹn do, ẹhẹn, ko yọ o, Bright Osagie, ẹhẹn, idẹghe ruẹ o, ẹhẹn, Isọkẹn, Iguma, ọbokhian o, Isọkẹn, okay, ko yọ, u rherhe a rre o, ko yọ, idẹghe uwa ni, wa mu ose, wa ni rre Germany, wa wẹ iran do vbe odọ o, Ogie Vatoni, idẹghe ruẹ o, Ogie Vatoni, ko yọ, wẹ iran ya do vbe odọ o, Angela John, ẹhẹn, Vicky Diamond, ko yọ o, Favour Osarumwẹse, ko yọ, ko yọ, Favour eni wẹ ni wa rhiẹnrhiẹn, ko yọ, wẹ iran do o, wẹ iran ya do o, Angela, wẹ iran do o, ẹhẹn, Vicky Diamond, wẹ iran do o, wa ma o, wa khian owiẹ o, ẹhẹn, wa ya piẹn shẹ o, ẹhẹn, wa bye-bye, ivbi Ẹdo mose egbe o, ẹmwẹ uwa ye ẹmwẹ egbe o, Osanobua fiangbe uwa hia fẹẹrẹ, ehia ghe siọn, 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 siọn. Eo, uyi ọwọ Osanobua. Bye-bye o, bye-bye o. All right.